Satungno satung hinggawi, lengmano lengya hinggawi, jini kebangma tipra sarok. Tini kumulung titi edisini narwai tongthayo job apply khanyani bagai lengmano lengya hinggawi phailaja. Hingkhe norok jotono saimana jini titi edisi kumulungo Sub Zonal Development Officer Hayakeba Deputy Principal Officer Group B Job Tlang Tongmani. Haini bagino gobangma tiprasa lukurok jara graduate ungjagrok apply khaina bagai phailaja kumulung titi edisini narwai tongthayo yakung sawi tongbo saya sekhe basalai joto line kolo khe tonglaijao job apply khlaina bagai satung tongmanobo tunya hingyawi asake kosto khlai jotono line romoi bacalaija 6 February ni simi 17 February jora o job naharjagui tongo tini simiya asake borok gobangma aboni sai salkisa sakang rogobo nukjakha oro gobangma borokno submit khaimaro gobangmano phai submit khai thangbai kha haifano se asukno asuk gobangma lukurok no submit khaimani nugui tongo nai naidi asake borok bangmani baksa kheba tungjakmani bagai rumal thaklugui phano tongjao baksa kheba sati humoi nao baksa kheba tei kangjak phano tei nangyawi phano job no rwnani hine wansugui line romoi bachai tongo asake sini tipra saro graduate gobangma job manja bekar klai tongbai jao asake tabuk phano manja asake nasinglajak job no rwnani ba naidi asake jinti prasaro hazar job ni bagai nasinglajak hazar graduate ongui phano job manja bekar klaijak bajate asake laino logui thangka je lama o se sogitei angai tongoi kha je job rwnairok je chini tipra saro hingke khapangni takho bukhuk jongno paithak jora dopani kwthang tv nai tongma bagai belai belai khe hambai maro।